udah kertas ini. Misalnya ini coba kita buka bentuknya. Oke, kita taruh sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Winwonshare. Apa kabar teman-teman semuanya? Saya harap teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang satu apapun. Sudah lama tidak upload video ya. Jadi pada kesempatan ini saya mendapat ini dari teman ya. Teman minta bantu untuk upgrade SSD dan RAM serta repasta ya. Jadi di sini saya akan sharing teman-teman bagaimana caranya untuk membuka dari PC AIO ya. Ini jenisnya HP 22 AIO teman-teman ya, HP 22 AIO. Jadi nanti saya sharing cara membukanya ya. Tapi sebelum membukanya kita persiapkan dulu alatnya ya. Adapun alatnya yang pertama obeng. Ini obeng apa ya? Kembang apa istilahnya? Bintang atau kembang ya. Ini obeng. Terus pembuka ini ya, apa istilah pembuka handphone, boleh pakai ini. Kita coba, karena nanti jangan pakai besi teman-teman ya. Kalau pakai besi ada risikonya ya, karena ini ada LCD nya. Ini kalau pecah, ini bebas nih. Jadi kalau nggak ada ini, saya coba pakai ini. Sekelap, ini ada juga. Oke ini ya. Oke, langsung saja teman-teman ya. Kita buka. Oke, sip. Oke, langsung saja teman-teman ya. Kita coba buka dulu. Untuk goyang. Untuk HP 22 AIO. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kita buka dulu. Ini ada, udah ini rapi teman-teman ya. Karetnya udah kertas. Nah tuh, udah pelan kita buka nih. Udah pelan. Nah itu memang udah kertas ini. Misalnya ini coba kita buka bentuknya ya. Oke, kita taruh samping dulu. Tekan aja putus. Udah kertas. Kita buka aja lah. Oke. Di sini ada. Ini sebenarnya kalau kata orang udah mati karetnya. Nah tuh. Bisa kita rapikan nanti. Pakai selasi atau apa. Oke, di sini ada satu. Ada dua baut ya.
buka dulu bautnya. Jadi kita pertama kali buka dulu kakinya teman-teman ya, kaki dari Ayu ini. Kita membuka 2 buah baut ini ya. Oke, buka. Kayak sudah pernah dibongkar teman-teman. Pas sebenarnya dibongkar, sini ada 2 baut nih. Sudah pernah diservis nih. Jadi kalau standarnya ini ada 2 baut. Jadi digunakan untuk membuka ini ya, depan. Tuh kan, ini harusnya sudah ada, ini sudah pernah dibongkar teman-teman. Ini di sebelah sini bagian ini hati-hati ya, ini ada speker. Oke, sudah buka. Oke, kita lembahkan. Jadi untuk membuka LCD ini ada 1, 2, 3, 4, 5 baut ya, 5 skrup yang harus dibuka dulu. Ya, iOS-nya enak teman-teman, simpel. Tapi ya itu tadi, mesinnya pemilik laptop lah. Oke, ini pelan-pelan teman-teman. Kita coba buka dulu untuk LCD-nya. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke, angkat teman-teman. Ini ya. Terus yang ke atas ini kita pelan-pelan. Hati ya. Ini karena ada ini ya, naik. Oke. Nah ini penampakan bawah dalam ya maksud saya ya, udah ada SSD nya. Oke, jadi nanti kita update aja di sini ya, kita tambahin PME, terus kita repasta, terus kita bersihkan dulu ininya, terus RAM-nya kita tambah. Ya, inilah penampakan dari HP 22 ya. Ini bilang 22 itu karena dia ukuran 22 inci. Mungkin sekian dulu video dari saya harap ini dapat manfaat untuk teman-teman semuanya. Jangan lupa like dan subscribe untuk kemajuan channel Wirmansyah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.